Kajar mari kecing song norok jotono saimano ambulance sangka sini lakmani bagai joromote ambulance mankai thainani nai tongmani phano banjoi mano thainani lamawo sogoi phano mothangai nargai mano phiaba ambulance joromote sogoi ahanke thainani koroi tutui phano thainani lamawo sogoi mano phiaba ambulance sangka anglai so jorawo kabang problem traffic jam te kubuni gari rok bai problem roko klaima rok nukjago khajan mare ke jingsong o video noroni bagai no tini ang norok no sawono je kabang ma janjani country roko ambulance ni siren sawon khorang khana kai no important dima rok no video no changnani sekang noron thani kaisa koimo Tumuna norok anio channel lo ketalangai tongke channel lo subscribe khlai di te bell icon bo sinani tapong di Phaidina le no tinini video rok puilaw no France bo traffic jam jengjal belai no kabang phiaba haipano government rok ambulance rok ni bagai kaisa problem ni yakakna bagai ajagawo ambulance ni sekang police bahini bai bike he side chanamoi thango ajagawo bororok police ni siren no khanawoi side dinani batro ngoi thango tai ambulance traffic ni problem koroi khe kaham ke daki lai thang man American 2014 ni report ni mote America wa 1000 borok ni bisingo 447 jona borok ni yakono janjani gari abo kuno aso kotoria phiaba kotor siti roko hinke belai problem roko phna klai mano norok no tamo problem no sana naikha norok jotono saimano nai di gari kabang ma ngmani bagai traffic jam ngai thango tei aboni bagai ambulance rokbo traffic problem rokbo kosawoi thango Japan kaisa no belai subalayo kaisa jengjalo klai tongkhe te khoroksa belai nasiko abo khajani mare ke jingsong okongno puito de khlai tumuno okongno puito khlai hinke norok nai di Naigi only kaisa lamawo phano ambulance phaima siren khanakai kaisa te kaisa side dinani bagai jotto gari ro side diwoi rihorlayo abo haike no ambulance no important diwoi jotto chubawoi rihorlayo India sini country wo borok bangmono tuyoi henke walo second number o tomani bagai traffic jam salbrum no problem o klailayo tei ambulance bo haino problem rogo klayo inisuk jora government ni bisingtui kuno ambulance ni bagai traffic ni problem koroi khlai manyakho phiaba bayab song kaisa kok salbrum no sung khawo moito toninani nango je Kobuni slai nangkokma borok ni lakma banjinani tei jotoni slai sekang ambulance no jaga khlaioi runani nango Khajani mari keching sono norokno paifli hambai tamne hingka ani o video no pulani simi paitha jora nai tomani bagai norok o video ni bisingtui tamu buijikha tei tamu sanani musung norok talawo comment khlai sati norokno hain hai hambai